kuv mas nej yuav mus yuav txij. Koj nyob tsev los? Ua, koj tuaj los niam laus? Kuv tuaj. Tuaj no es muaj dab tsi os? Nej txom txom, nej cov txheeb neeg ho koj hauv Facebook es kuv muaj muaj mob raws ib yam li koj qhia. Kuv xav tias kuv tuaj yuav koj cov tshuaj ko peb pob coj mus siv yoom seb puas pab tau rau kuv tus kheej na. Muaj mob tsis tub no es koj yuav tshuaj no los koj ho mob raws ib yam li hais tias peb cov tshuaj peb tau qhia qhia rau hauv no los? Twb yog kuv pom nej txom txom, nej cov txheeb neeg ho koj hauv Facebook es kuv muaj muaj mob raws ib yam li koj qhia. Kuv xav tias kuv tuaj yuav koj cov tshuaj ko peb pob coj mus siv yoom seb puas pab tau rau kuv tus kheej na. Koj ho mob raws ib yam li hais tias peb cov tshuaj peb tau qhia qhia rau hauv no los? Os, yog tias koj mob li ko no ces muab tog nyob qhov tsaws ko es kuv mam muab tshuaj rau koj. Es yog peb pob na, yog peb pob no ces nws yog 1720 txheeb na niam laus. Ces yog hais tias ib yam li tias koj mob mob plab mob mob duav thiab cov khaub ncaws tsis tsum hli tej thiab txob txob tej chaw mos tej tsw tsw ntshiab tsw phem thiab kua pog dawb kua pog daj tej no ces koj siv lub no ces lub ntxaws na yom, ho lub no ces lub tshuaj npuj npaim no ces pab rau tias cov khaub ncaws mob plab mob duav na. Ho tais no ces yog tais ntsuav os, ces peb lub no ces yog 1720 txheeb os los. Ces coj mus siv kom pab tau rau koj tus kheej zoo na niam laus na, es koj thiaj tsis muaj kev nyuaj nyuaj siab, koj thiaj muaj siab mus ua noj ua haus tej os los. Kuv coj tau 1720 txheeb no na yom, ces kuv muab rau koj es kuv yuav li hais tias peb pob no na yom. Kuv yuav peb pob coj mus siv pab kuv, kuv tus txiv niaj hnub lab lab lees nkees tag li xwb, txob txob kuv tej chaw mos thiab kuv niaj hnub mus khwv noj khwv haus xwb kuv tsis xav mus ua li os. Koj khaws nyiaj mus es koj muab tshuaj kuv los? Ua li ces kuv coj koj qhov tshuaj mus lawm na. Nim no pob no haus li cas ua? Pob no yog mob plab mob duav los? Pob no yog tshuaj ntxaws los? Pob no yog ntsuav los? Yog li ces kuv coj mus lawm na, es koj mam nyob. Npuas sab. Cas tsis muaj leej twg pab yus li. Mus ib hnub daim teb los los, txawm yuav los mus txiav tsawb, txawm yuav los mus ntov tsawb tej, pub npua pub qaib tej thiab. Lub neej no es yuav nyuaj siab tag npaum no li os. Ua txuj no los cas yuav pab luam li thiab. Tab sis kuv cov me xa nyob no mam li loj, mam li txiv txiv es kuv mam li tau nyiaj. Xa nyeej mas xa nyeej, nej loj tsis tsuag nej ua nyiaj rau kuv thiab kuv thiaj tau nyiaj siv os. Kuv tsis muaj nyiaj siv li lawm. Tsis tsuag nej ua tsis qaum tsis tsuag thiab los, cov twg nej mam li loj. Cov no ces yog kuv cov xa nyeej na. Kuv daim txawb ntawm no ces kuv twb muab cog xa nyeej tag lawm thiab na yom. Tab sis tsis paub tias thaum twg li lawm mam li tau nyiaj os ib tsoom me phooj ywg. Es kuv coj nej nrog kuv saib ntawm no na yom. ces yog cov xa nyiaj thiab ces cov tawb tag nrho na. Kheev kawg nkaus li os, daim tawb loj loj li na. Leej twg xav tau txiv tsob no los ho tuaj na los. Hnyav kawg li, muaj twg pab yus li os lawm. Cas lub neej no yuav khwv tag npaum no, cas niam tsis nrog luag muaj tus txiv los pab yus li os lawm. Txawm hais tias yus twb mus ib hnub hav daim liaj daim teb los txiav me zaub npuas, me yam ub yam no los txog hauv tsev, los cas los txog hauv tsev los tsis muaj tawm thiab, yus txawm los phua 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 txheej yus pawg tag ntau tag npaum no thiab yuav xav luaj. Xws li neej no yuav khwv mus txog tiam twg, yog tias lub neej no tsis muaj twg pab yus li. Ntshai tiam no yus khwv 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 yus tuag kiag los ntshai yuav tsis muaj ib daim tshiab nrog luag hnav, ib qho qab nrog luag noj. Ntshai lwm tiam los, ntshai tiam no yus cov me tub me nyuam los ntshai txom txom nyem ib yam yus xwb. Lub neej no cas yuav mus tu siab luaj. Luag tej, luag niam tais ntau ntau los ua txij ua nkawm, luag tej txiv niam hlub hlub luag, es niam coj luag mus ua noj ua haus, mus ua lag ua luam, mus ua dag ua zog, es luag niam tau pob nyiaj loj loj coj los khaws cia rau luag tej me tub me nyuam, es luag hlob tuaj lawv thiaj tau coj mus siv coj mus yoov. Es zoo yam kuv no xwb, niaj hnub tsuas pom mus ua daim liaj daim teb los txog los pub qaib pub npua, ua txhua yam hauj lwm no xwb los nws txawm tias yus hais tias niam tsev tsis zoo thiab, es txawm tsis hlub yus thiab, txawm niaj hnub mus tham hluas nkauj sab nraud thiab, es cas mus xav los mas yuav tu siab luaj. Ntshai tus txiv los ua yus ntej ua yus luag, txiav taws rau yus ev los nrog yus phua taws, ua txhua tsav txhua yam pab yus thiab. Hnub no kuv tuaj muag tshuaj mas, pem lawv lub zos no mas, lawv lub zos pem no mas lawv yuav tshuaj tiag tiag na yom. Kuv muag tau ob pob ntsaws thiab ob pob ntxuav thiab ob pob diag kees thiab ob pob uas xav ntxa thiab ib tais iav xees liv mas zoo siab tshaj plaws li os. Ub, me niam hluas, cas koj quaj tag npaum ko na? Muaj teeb meem dab tsi os, txhob quaj quaj os. Yog kuv ko niam hluas, koj tuaj los? Kuv mus muag tshuaj pem lawv lub zos loj pem los xwb os, kuv tuaj mus ua luam tshuaj los xwb os. Koj twb yog tus niam hluas ob hnub yuav kuv peb tais tshuaj puas yog na? Tuaj los? Koj mus tshuaj pem lawv lub zos loj los los? Kuv yog tus niam laus ob hnub yuav tshuaj ntawm koj kawg. Koj yog los? Es muaj teeb meem dab tsi koj yuav quaj tag npaum ko na, koj siv tshuaj tsis zoo pab tsis tau koj tus mob los? Pab tau kuv zoo kawg lawm os, kuv tsis tshua nyuaj siab tseg ntawm kuv qhov mob lawm os. Es twb pab tau me ntsis lawm koj yuav quaj luaj ko dab tsi na? Tsis, kuv tus txiv tsis hlub kuv kiag, tsis pab kuv kiag, niaj hnub mus ua laib ua lees tag li xwb, tsis nyob tsev hlo li, tsis muaj twg pab kuv tshib tej niag yav taws no thiab loj loj li, kuv qhuas tsis tawg, kuv tu tu siab kuv quaj quaj xwb os. Twb yog koj tus txiv niaj hnub mus laib tag li, koj niaj hnub khwv liaj khwv teb los txog koj tseem phua tshee niag pawg taws los tag npaum ko es nws thiaj li tsis hlub koj los, nws tsis pab koj li los? Yog li txhob quaj txhob quaj, no kuv qhia rau koj, koj paub na, kuv hais koj noog na. Peb ib tug niam tsev nyob na, yog hais tias yus niaj hnub mus khwv daim liaj daim teb xwb es yus tsis tau mus ua lag luam li, txawm koj yuav khwv tau ntau npaum cas, koj yuav txiav tau tshee pawg taws loj npaum cas los lawv yeej tsis qhuas koj li os, thiab lawv yeej tsis hlub li koj os. Ho yog tias koj txawj mus ua lag luam koj khwv tau nyiaj ib pob nyiaj loj loj npaum li tias koj tej qoob ne koj tej taws ko mas lawv qhuas koj kawg thiab nws hlub koj tshaj plaws me niam hluas. Los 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 kuv muab koj saib, los no kuv muab koj saib. No ne, koj saib hnub no kuv tuaj muag tshuaj na, kuv ib hnab tshuaj loj loj no lawv yuav kuv cov tshuaj tag sim na yom. Es tshuav ob peb lub no xwb na, tshuav ob peb lub no, tshuav ib lub kaub ntsaws thiab tshuav nim no ob tais cov qhov kom pab nqaij dawb mos thiab noj rau plab kem thiab kom yus muaj u xaw u na tej no, tshuav ob pob no thiab tshuav li no xwb na, ob pob ntsaws ne, cov no tshuaj ntsaws pab rau tias mob tsev tub, tsw ntshiab tsw phem ua kua pog txob chaw mos na yom. Ho cov no ces yog cov hais tias pab rau kom yus tej chaw mos pleev kom nws liab liab tshiab tshiab nruj nruj thiab yus lub tsiv mis kom nws zoo zoo nkauj tuaj na, tshiab tshiab tuaj na, leej twg cov tsiv mis dub dub na yom, ces hais rau kuv na, noj pleev ces tshiab liab tshaj plaws os. Tais no ces yog tais tshuaj npuj npaim thiab tais tshuaj iv xees li txiv neej na, pab txiv neej kom muaj zog thiab pab poj niam kom txhob mob plab mob duav, kom yus lub cev tub rov qab zoo zoo nkauj tuaj na, thiab kho mob kom yus muaj tub muaj kiv na yom, thiab coj khaub ncaws ntsug ntsug hli tej ko na yom. Ces hnub no ces kuv twb muag tag tshuav cov no xwb na niam hluas na. Koj saib kuv cov nyiaj kuv muab koj mog, xauj mog, hnub no kuv mus muag mas kuv muag tau tshaj plaws mas kuv tau pob nyiaj ntau npaum no na. Kuv muab koj xauj mas me niam hluas. Koj xauj mog. Kuv mus muag pem ko kuv muag tau npaum no nyiaj na, kuv muag tau npaum no mas zoo siab tshaj plaws li os me niam hluas. Koj tsis tas yuav nim no niaj hnub mus khwv khwv koj tej ko lawm, kav tsij los nrog kuv mus ua laj luam xwb. Kav tsij mus nrog kuv ua laj luam thiab nim no nrog kuv no xwb es koom tes nrog kuv ua laj luam muag peb tus tshuaj no xwb. Tus tshuaj no tsis yog kuv ib leeg na, coob coob tus niam laus hais tias cov niam laus nyob peb lub teb chaws Nyab Laj no, tshuav tus niam laus nyob txawv teb chaws Amelikas, Nplog teb, Thaib teb, Fab Kis teb, ib zaug lawv muag peb tus tshuaj no tag nrho lawm. Kav tsij los nrog kuv muag tam sim no. Ib zaug no kuv tseem tab tom txais cov niam tsev ua laj luam no nrog koom tes nrog kuv, kav tsij los tam sim no yuav ua laj luam tsog 30, zaum no xyoo tshiab lawm tsog lub tsiab 30. Xyoo laus koj thiaj li tau nyiaj coj mus yuav khaub ncaws tshiab tshiab hnav na koj ruam los. Kav tsij los nrog kuv ua na, hnub no kuv tuaj muag ib hnub kuv muag tau npaum no na. Es tau nyiaj ntau npaum ko ntag kuv sim xauj saib, kuv nrog koj xauj xauj. Ntau, txhob ntshai, kav tsij los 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 kuv mam li qhia koj muag ua laj luam thiab kuv qhia koj muag tus tshuaj no thiab ces koj yeej tau pob nyiaj loj tshaj kuv pob no thiab na yom. Txhob quaj kiag lawm, so koj lub kua muag, koj tej taws tej liaj teb tej qaib npua no txawm koj yog tus npaum twg los yeej tsis npaum li tias yus los ib tsab laj luam los yog tias yus mus ua nim no dag ua zog los yog li cas ntag na. Kav tsij los nrog kuv ua laj luam koom tes nrog kuv. Los niam hluas, yog li koj muag tau zoo tag npaum no li, ib yam kuv twb npaj tsis tau tau thiab ces kuv nrog koj saib no, kuv siv los twb pab tau rau kuv tus kheej zoo lawm thiab ces cia ib hnub no kuv npaj tau no ces kuv txhawb nqes peev lub qeb li cas ua no ces kuv mam li, koj mam xav qhov tuaj rau kuv muag saib kuv tus muag tau los.